Atala whātilo Samoa Entertainment TV, whainga nei poi mai a sa nue, o se mai whaafonga i atamua o le nei poi a poi. E tā ane le ono i le tai au na Leilua, wa ilunga le pāsese o le waa mua i sawa i atu i muli whanua, whaapena fo i sa le longa mo upolu. Peitai, o tūlanga aua oa sa ia i le tai au, o tā ua le ofisa o waa muli whanua, e na le o lavo tangata i lunga o le waa, o na whaatalitali le sa i malama po o atu langa o le tau o iai. Ai le toe tuli loina o malanga i Sawai, te ai o le afo le ono i le tai au ana Leilua, mo li mawina mai muli whanua, ua malanga le waa mo salafai, pe tai lo iai fo le malanga fuafua mo le tau le walu. Ai whamtalanga winga lo wa le tau leo tau nu umai, mo lau whanua ma o ngā Sami o Samoa. O lo whamawina le ofisa wa ai tau talu mai le lima i le wawea na Leilua, mo le aso le nei e wha malo sia lapta inga o timunga mamafa, o lapta inga o lo longa, o whautuanga o sa Vili malolosi, o whautuanga mo o ngā Sami, o winga sui amalolo wa le tau o lo a fiai pia Samoa, e a fua mai sa vaenga of te ingo sa Vili matimunga, o lo o iei pia i lunga e o tātou tunuu. O nei tu langa o lo tu maupea o na au maia winga pua oa ma timu mamafa, inisi o taimi e peo na vaia i le po a toa, wha pia sa Vili e ma losi le whatau tau. O timunga wha umi loloa sa a fiai le tunuu ina iansa utonai, o lo o susu ai pea ele mama walunga ai pea le avanoa, mo lo longa ma ele solo i no fuanga ia a fiango fie. O sa Vili o le to e lau, po sa Vili mai matu, a ngā ile vai to e lau, sa Vili mai matu i sa sae, e tolu lima ile 5 kilomita ile i tu la, o lo o a fia i pea le tunu umma o lo o a fuai, le sou ma le si o le mawalulunga o ngalu, ma umai o ngā Sami o le tunu. O nei tūlanga, o lo o anga i maalia i sifo mai ono wha solo ai, ina wha aititia winga lolo wa o le tau i le aso atai au. A fianga e ono alia e mai e ti munga, pua oa, ma se e awala i no whanga mawa lunga mai lolo vai no whanga i te whaala, e ono iai lo longa ma ele solo, e wha tau sa Vili nisi o teimi mai sou le Sami. Na moni mawina fo ile tau fiai o malanga i le vao motu, i le awa uli ana nafi, talu tūlanga lolo wao le tau le vao Sawai i maupolu. Mo le maua le tasi o pasese mai Sawai i le vao le ono i le tae awa na nafi, sa iai lava polenga le au le teimi na malanga mai ai peitai, na whaisi tuai tau nuu aina tuta lava ma le manuia mai mo li ai le wha malo ma le wha aftai i le kapiteni ma le au waa. Ina o tātou fasilingia le ofisa wa ai muli whanua mata ua mai ai anafi ele ai se malanga o le se fulu i le tai au, se fulu lua ma le lua, talu puipuinga o le saunga le mu, aina whaato a o malanga i le whai le fiafi mo Sawai, whaapena fo i malanga mulmuli mai sa la whai. O winga susu malolo wao le tau, o lo a fiai pea Samoa, e o mai i le aso e a fua mai, i se vaenga o whateia ingo sa Vili matimunga o lo o iai pea, i lunga o lo tātua tunu. Ai le pepa o whamtalanga le whai ungo le susuenga i le wha malolo le tu mawai, o le ofisa sili o le pulenga mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maleipa, whailoa mai ai wa mai al susuenga, a le komisi o ngā ruenga le malo e winga le mata uputau i ngā ruenga wha vai taimi, na afua i le wha malolo le tu mawa le ofisa sili o le pulenga mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maleipa, pulotu Linden Chuling, ma le sui ofisa sili langolango le vaenga o le mtanga ruenga o lo ngafa mga ruenga wha vai taimi, Tofi Lau Matthew Tofi Lau. Na lau liwina le kapeneta i le vai Sene li poti o le neiso suenga, ma wha e unga fono ina i wha vai i whautuanga, a le komisi e wha pea. Mua, le wha mutaina aloa ia o le wha malolo le tu mau, o le ofisa sili o pulenga, pulotu Linden Chuling, ma le sui ofisa sili langolango o le vaenga o mtanga ruenga mo ngā ruenga wha vai taimi, Tofi Lau Matthew Tofi Lau, ma ua aloa ia le toe wha awa wina, o ala au nanga o Tofi a iai. Lua, le tu ina atu le lapta inga malosi i a pulotum Tofi Lau, e tusa mai a ingol tula fono tangata whainga ruenga le malolu o wha. Ina isanga mati ma mata ala i le whaatinoina o la tiute ma matafa yoi. Tolu, le ta oto atu i le komisio ngā ruenga le malo isi mta upu na o fia i le neisus e ngai whaatino, e tusa mai a ingol tula fono tangata whainga ruenga le malo, lua o wha. Wha, wha malo sia o whainga wha vai, ma awala o lo wha tontonu a inga ruenga le mtanga ruenga o pisinisi a la manuia maleipa,
mo le mata i tuwina le leo whaatinonga umala au whai ngā ruenga, o loo whea ngai tonu mga ruenga whaavai taimi mō New Zealand ma au se tālia. Ua tatia tuai le whale maliu le tupua tamsese mea ole mtotua, tō enga po o iwi ia na maua maavane i leo leo. Sao nor kom sina leo leo na o tātou silingia le sunga awa pa aulongo i tino Filipo, o tatia atu il whale maliu le tupua tamsese mea ole mtotua e tālia ili taimi, o suesu enga whaapitoa ale fo mai o maliu lilo mai fiti o sesi whaamatalaga. Ai o le tangata lea il whaamatalaga al komisina na longo ane ai leo leo le masina talua i mai toa mua. Mai ua tau la ia tua i suesu enga ale mtanga ruenga po le ofisa suesu i toa mua i le vaenga na maua e ai pona iwi. Mai le nā taimi i le masina talua i o mai nei. E le se wha ailonga ua maua e leo leo e iloa ai po se tamaita ai po se ali. Ai se Italia pea sa ilinga le vaenga suesu pe on sa noa komisina wha pena fo i se taunu unga o le sa ilinga ale fo mai o maliu lilo. Ele tasi pe luan tangata mātua sa leilo loa ma sa ilia e leo leo le tātou tunu. Mai o mai nei ele i maua lava. I wha maunga leo leo e iei fo i le pāngo tāna sola i tua. Peita i ele i toe maua se tala mai leo leo po whea uanga i ai le lato suenga i le nā pāngo tā i le taimi nei. E iwa whale palota o lo tali iei se taunu unga o le whai ngā whilwhilinga le tu malo vai maunga tolu le so. Whale palota e au fiai le whakasai mangiangi me totisi mangiangi e whakasai matau tai matau tuta o le AOT leo ne o le metisi tau ngā manono loi matau apa ula le moto le metisi popauta moto katoliko i vai lima ma le moto katoliko i malolo le lei. O le taunu unga o le wha moe le soi lo i le whai le fiafia na nei mai le ofisa palota i mulinu. Peita i le whaitau ngalo ia i le aso atai au. O le aso foi ua ave ai maso malo lo tutongi o tangata whai ngāruenga umo le tu malo vai maunga tolu. O se vaenga o le wha afe ono se lau o i latou ua umo na le stala swafa i le lola a vai maunga tolu. Ua manuia ai nei le fio ngā tu unga mai sa whai sa vai i le taavale e tusalona tau ma le se lau 5 afe tala. Mai ona o tau i mai poli le ngā nai te ari mui ia tau kuana tau papula te tonu i se mea e papena o na wala wina i ia papena kata manu kei ona iai nei ka manianga po tau au ini i le nganga paputai tele ia manu tele i sa fiti sa o kei ki ta sea. O le se i whaapitoa lea a le Digicel por company telefone le Digicel ua whaitau masina talu na wha ngā solo o manu malo ai lea fwoi tamali i le Ford Ranger truck. Na ia sao noa e na o se lau 5 tala le tupe na ia whaalu e totongi ai na credit telefoni le o manu malo ai i le taavale se lau 5 afelo na tau. Sao noa tu unga i se whatalanoanga ma le teo Polenisia o lona ainga o se ainga e tawatia e mai o lana taavale mua fo i lea. O ia o le tufunga faufale o le ala ngā tūpele a lona ainga e to o fitu o nalo ma ua whai ainga le to lima o le wha moe le ua iai lana taavale i afsosoani malosi i lona ainga ma lana ngā ruenga. O le se i lea na whaia i le whale o le nupi wha plasa i a pia le tai awana Leilua. Pa Samoa Entertainment TV ma ta mua whai ungol nei vai asa toi whai loi fo i le vai asa fo le alo fo le tua ai wha asoi fo